right, we're here, day 4, final day of Kosrae Youth to Youth Summer Program, KCSO. We did our caravan to finish off this week's activities. Started off at Utwe Village, came through Melim, passed through Delo, and finished up here in Devetak Village. We're now here at James R. Bowsey's Marine Park picnic area. It's been a great week. I'd just like to thank all of our partners, PERMA, Fisheries, Historic, Braille, KSET, PAN coordinator, as well as our elders that helped us with the traditional demonstrations on the first day. Also would like to thank the families that let us go into their picnic areas of their land at Yela, as well as Utwe. It's been a great week, and without all of you guys, especially the students and the staff, all the volunteers, I don't think this year's summer program would have been a success. So thank you all, and I hope to see you all next year. Nga se met ngan kuh in aollah board. Fahk kuloh nuh sel director wi staff lal uh, arlac yohk orekma lalos in kuh in ahkfahsrye program se ke wik se inge. Nga tahfwelah in fahk pac kuloh nuh sin kwewana partners ma kahsruh masap luhk in oraclah program se lowos inge. Kuloh sahflah se ingacn nga sang nuh sin tuhlihk an. Kuloh ke kowos tuhkuh wi participate ke program ma orek ke wik inge. Oacna ke fahk tiac inge, arlac puhs ma ma ahkfahsryeyuck, finsrak ma in oasr suwos, finsrak ma in oasr ma ma kowos sruokyac ke lusen wik se. Kuh ma nga lotwelah ke Youth to Youth 2022 uh pa sahk se muhkwena oasr fin acn Kosrae, na sie pac ma nga lotwelah pa potpot foko. Nga luhngse fahk kuloh nuh sin KCSO ke ma kuht lotwelah ke wik se, ac nga luhngse pac fahk kuloh nuh sin parents lasr ke lwelah kuht wi ma orek ke wik se. Se inge Friday, ma kuht ahksahfyelah ke program se. Ma nga lotwelah ke wik se ke Youth to Youth uh pa MPA, Marine Protected Area, suc ma kuht, acn se ma kuht fahkwack ke acn se ma kuht kuh in fahpar kuh harvest ke. Sie pac ma nga lotwelah ke wik se pa sahk kasco, suc muhkwena oasr fin acn Kosrae. Mihsenge pa lwen sahflah ke Youth to Youth 2022. Kuht oruh caravan se, na pa tuhkuh nuh Marine Park ac sahk ahksahfye ke picnic se. Nga pa Ari, nga wi Delo Elementary School. Nga wi Youth to Youth ke yac se inge. Met pa Kiala, nga luti Delo, na Youth to Youth program pa. Met pa Ando, nga luti Delo, Youth to Youth program pa. Nga seventh graders, nga wi Youth to Youth ke yac se inge. Program lasr ke lwen mihsenge. Na kalweni fahk lal PJ Biang ah, akihlen partners lasr, akihlen tuhlihk lutlut ma participate kuh wi kuht ke program se inge, pa na oruh program ma kuh in fahkwack, wo kuht liye ke Tuesday ah me fahsruh na mihsenge. Tuhlihk lutlut nuh kwewa ma participate ke program lasr uh, nga finsrak muh, oacna ke fahk, kuht finsrak muh in oasr kalmeyac, kowos in lotwelah kuhtasrihk ma ma, finne kuhtasrihk na ma ma lutiyuck nuh suwos ke week 1 se. Three, two, one. Hi, guys. Kola, kola. kuht tiacna sulok nuh sin mwet uh, finsrak luhn kawuck se inge pa, yac misac wowo ke kuhpahsr ke